Okay, is one and only say but future putting quite young of the Keto father for corruption. Say and we back with another banger. But then we into us, so it's like in a bonnet and we're doing a blind date. Yeah. Episode 1, but season 1, episode 1. Yeah. Okay. So like so like oqala anixela namagama enu ne no2 mamele bra sure mamele la yeah okwesibini anixela amba like niphuma phi like into ezinjalo kamlu suka up and stuff le mhlawumbe like xa after oqala like umbuzo like indoni I red flag kwi okanya what's your type when what's your type buza no most time what's your type echuma me type senzo ichere mosman like tall cherry mosman ebo ichere mosman ichere ya man ichere na madi ichere na motia ichere ebona mosi han madam evata mamele da njalo butwana okay ichere na mali a tall mosman a dark foot okay dark dark hand to enobuhle romos okay pure what's the type okay it's na like definitely abe mde ne then abe dark skinned angabi light yathi into light angabi dark skinned yeah like abe dark skinned angabi light skinned okay yeah a bit tall and then like angabi like abe muscles nje like not land dikayo like nje into qobisayo yeah okay okay iladuza second question was a green flag when in a girl a green flag chuma a green flag indon qala like indo yabo I red flag yabo I red flag I green flag ngo and ifuna green but the cherry ngo a cherry okay ba I cherry ba okay ndiye kuyo mos akaloki boobs mos so green flag yakhona boobs sure mos cherry straight ha Emambe yo kaloku chum boobs angikhathi boob yabo straight ziyakhatha funde inwadi yakubeka ndifunde na okay asikhungamba lokho apha size wena bazofakela blind date okay when what's your green flag in a guy okay like a green flag ne definitely like umntone communication skills is right yeah we have a green flag into ezinjani kita green flag lewe kanti green flag ndena ndleyo mathe ezinjalo kanti ezinjalo yeah puda yeah and then like nomntu dothina like ozokwenza shobo okay fan like lento esiyenzayo it's not one sided yabo like nayo kulendo le ndikuyo nam not like yeah that's it okay wena ke ngokuta wase red flag since okay usuthethe green flag wathi red flag ungayithandiyo into ngiyithandiye ku cherry ne icherry yafuna ndiyithwaxa fana nengaphefumuyo demos cherry yaphefumuyo jonga ndincanye masim so ufuna performance yalo chum anzumane mna Andy ayo yoqhale shit yephi red flag enye red flag icherry ne noma ni cherry ecimba famba yabo cherry ecimba fana nibora chuma uncinga fast bacho anqondi bancinga phansi ba idabe mostly okay so iphelile red flag yakho iphelile vune red flag okay ngale yakhe red flag one guy red flag ne like for him na umjito speedayo like uyadika yabo ingasikele kungagcwalisa experience kakhulu and then like umuntu sothi umuntu otheni andaba zothi umuntu otheni but then like into yokuqala like umuntu speedayo uyandika and then like ngasikabele fashion sense cause ayibo anzukwazi uhamba nawe uyile ndlela uyiyo speed wena
wabo andispinwa speed nje chuma itepe ya mostly Okay. No fashion sense. yo fanele intwana ngiqala le brother andlani intwana le Like nendlela yoncobe right. Yeah, like uyapantsula. Okay. So like so nigga like 5 minutes ne. Okay. But ni tete like get to know each other, but then still the rules still remain the same. It still remains the same. Yeah. It's cause of it. Okay. Yeah, but so still angiqela namagama angiqelani bani suka phi like and stuff. But yeah. So like ndinika bani mic. Khona lento manje kuthi ngesilona. Uthi manje isilungu nje. Ndibe ndikumshawo. Okay ke. Twandona mandombe first kodwa yena yonke la ndicho mina. Ethi mandombe first. Okay, so Alright. okay. So like 5 minutes nibuza nimibuzo and communicate. Yeah. Ungabamcela mic. Sundelani Like ngenze ngibe ndimoqala like ubuza. Umgilana. It doesn't have to ngangwe because he's a guy. Yeah, like he has to ask. Is a tabam. Okay. Sonela futhi sonela. Okay, akaloku ansabona le time. Sorry. Abo le ntombi leya ndifuna nje nekayibona ayibo. Bam came Nancy. If le we 5 minutes start right now ne. Okay. Ntombi ke sentsho ngoku like ufuna nona ndodeni nacho mama. Endodeni ezoba nami. Ngalonda. Isonayisalo kanibona. Alright. Like umuntu onemali. And then uyasebenza nawe kanye like khona into exisema but then like umuntu onemali. Kuno umuntu onemali. And then like nomuntu ozokwazi communicate nami ngendlela right ne. And then like umuntu otheni like umuntu ongazibana nhloni abene banento ezifani like xa kufanele ndihambe naye benento ezifani. Yeah. Okay. Echuma muthena uthetha ngami kangaka nje afanini. Ndimlo mxela yamoso lo muntu onemali lo muntu ongabeza bethini na. Sombe nanhloni ngawo. Wawe ndisebenza lo muzi. Sebenza yaphi iqala mina? Abafanini. Andiyano ndibambe njana lo. Okay. Efanini ndithelo kumna ndisebenza masimna. Ndisebenza chumam ndisebenza box nasa Shoprite yabo wena chuma yasebenza phofana. Okay angisebenza iqedwe mina kumna imali yami ndayixuthi imali yami na bana ungameli wami ecaleni uyasebenza wena awuthi usebenza ne Ngisebenza. usebenza Yeah, go to school. uyafunda abo ngumntana mos na ngumntana ne akuyazi Andiyazi gabo ngizanibona ngumntana. ne Yeah. xa uyithuthana Andiyazi. xa beyandifanela wena bana bana ndiyabuza lo Andiyazi like wazondihleka. why xa uthetha like uthetha ngathuthi baba. Caba ndiyawawaza nandithetha na okay man tshintshe cala kaloku sentsho like ndifuna ubona uthetha nendoda awuthethe nakwa uthetha nendoda mna shima uthetha kanje wena ufuna indoda enjani afandini na Like ndicebe ndifuna umuntu onjani. ufuna indoda enjalo ne kodwa Wena ufuna umuntu onjani? ndifuna umuntu onjani mna ndifuna umuntu one-s mna ndifuna i-cherry beja i-cherry endithi xa ndiceba masende 50 rand indinike cause nzenza more mna loo nto 50 rand. lo ngicela manje cause nayo imali unayo imali 50 rand. 50 rand qha lo then ndimenzele more ufuna mali wena intona naye ntontweni unexa khomja allowance nono Girlfriend allowance. girlfriend allowance imali ne yakho lo uyifunayo 1000 rand. 1000 rand Yeah. qha Ncane. mos iyo qha chuma man bora mos Tekbor. mos kon Sifuna ndinyusa. ewe nyusa lo chuma Izonyuswa nguwe. kan mos buyihan man kan spital Like I don't take in the less than. Less than don? 1000 rand. oh when we take in the less than No. caba wena worth yona qala
not really. But then like ndiyacinga Hayi, because mos. usebenza kwaBoxer. Awukho worth 1,000 rand ha. Like usebenza Ndisebenza kwaBoxer lo mna. Sizela. Why unsiza nje? Then ndiyacinga. I feel like 1,000 rand ngumholo wakho wonke. Hayibo mos. Kaloku chuma uthena bamele uqala belithetha ndithetha lo chuma ndinakungamele kusecala nje. Wow uzondika moso. Ndiyakudika. Not in a bad way nje. Kaloku andiyazi uba le nto yenza ecaleni kuzisela malini anithi. Akuyazi. Into ndisho ngayo xa usebenza kwaBoxer nakwaSpa. Okay chuma come. I feel like 1,000 rand noba yikota okanye yihafu yomrholo wakho sesibake. Wow chuma ufuna ibona le nto uba iyathi na. Ndifuna ubona nto. Lo le mali lo uthe wena okayibona mosa uyazi wena inoba yikota yami. Ndicingela. Xa ucingela nto. Xa ndiyicingela like le mali le ndithetha ngayo. It's more like ihafu yomrholo wakho. Andazi uba ndirhola malini kwaSpa okanye kwaBoxer. Okay wena ufuna ntoni like in general nje? Emntwini. Emntwini lo. Bendikuxelele nje. Yeka loo nto lo andithethi loo nto maso. Wena ufuna ntoni? Caba ke ndikubonisa uba okay ayohafu ayokota le yalo mrholo imali ndiyithatha nje ndanyenza kubheja ngayo le ufuna ngayo. Ufuna ndibheje. Ufuna ubheja wena kodwa ubheja yi-1,000 rand chuma. Ndibheja ndibheja ngayo. Yho hayi chuma ngxaki sentsho uske and uyafunda mos ne? Yeah. Yho hayi So ke. mna ndizukubheja back because ndisibheja. So uzondibheja back wena? No, like ngoba khawutsho ngoba caba indoda must. No, like andisebenzi sonze ngithetha imali yokubheja lesibenza kubheja loo ndiphanga yona anangxaki. Atsho mama andiyindoda must mna ndifuna namantombi anala mentality futhi. Unayo wena? Unayo ntoni? Ndinayo. Ndiyabuza nje andikwazi ukwazi. Nam ndiyazibuza like andiyazi. Awuzazi ufuna ntoni mos? Leyo ndiyazazi uba ndifuna ntoni. Ufuna ntoni? Uchuma kayazi. Like ndiyayazi. Intona lo? Andizuthi uba like ndingulaa mntu osibana indoda mask because zayibo zayithisela ntoni loo nto like what if ndithi xa ndikhula le mask ndithi qinga umntu osanayo ongazukwazi nokwenza ondoda mask. Why wena lo sure? Ubuwanibona I'm not sure like nenziba like what if andithi andinasure. Oh no what if? Yeah. Chuma masibayeko what if ngokusilapha ngoku. No like wena ufuna ntoni eSherin? Nandifuna Cheren boobs. Like Hena like boobs. physical. Ndiyeke physical appearance ne ndithetha ntoni chuma like kuyona Yeah. iphosibe mnandi kuyo yonke lona. Bana if ya decline thoba le boobs iphosi mabe mnandi guys ingadecline lo hayibo sipapa. Wena ungayithanda indoda efonyozayo? Ndiyafonyozayo. Ndiyabuza ungayithanda na? Ndizayithandela ntoni loo nto? Kaloku okay. Nam nditsho mos uba So wena ufonyoza? Ndiyabuza. Ufonyoza. andazi axela njani choma ndifonyoza thela ndiyafonyoza unjani ndiyafonyozayo? Andiyazi thetha kanje ngawe. Ke ngoku khangixelele like Thetha fine. okay ucebe ukuyofonyoza wena? Andikhumbula ndifonyoza. Akhumbula ufonyoza wena tu? So uyazi lapha indoda efonyozayo? Andiyazi I feel like ithetha kanje ngawe. Yazi cebe sucinga mos Okay. ingakunceda yazi loo nto Okay. buza why Mhlawumbi arhanoyazi echoma mase ndikubona besathetha ubusithi khala naleSherin. ndikhalana neCherin iphosi my approve guys Yeke like ndiyeke i-sexual what 5 minutes iniphelile guys can you mfabes phakathi enqolweni? Sorry ningazikhuphi hayi khabe ungayilanda uzita yeke irole still. ubana ntombi mfondini mna Yeah, inombodi bars were dropped but it's fine. Okay, so like cela nje ndanibuza like another question. So like how do you feel about girl okay lo after the conversation? Yeah, I feel like unamasimba wachuma mna yabo oqala unamasimba sanonhleka tazi sanonhleka njani yabo unamasimba le ntombi leyo andana nithi nichola le ntombi nichola njani bokuchola phi uchola kwiphosi kamama ngubani lo
amakho Sam. Mama. Unyoko lwami. Yo. Okay. Ngibuzo. So when like what have you learned was about uKai? Uyadika like uyazixelela. Ndibaqile. Like thetha Ndicela ntoni? andithi kuthetha mna ngoku akuthethi wena uqobile wethetha so mna uyandika like uyazixelela I feel like andazi like ingathi ngalamajita anga like afike ezixebo khifa like mna ndine Nguye. yeah like yena unguye ndinguye yeah Kanti andinguye fandini ndinguye. yodika loo nto Into le nto le ntombi. Uthatha le mfoti. Yim. Okay, yim. So like ndibuze lo mbuzo. Do you see or do you guys see yourself together? buza mna ne Ngoba Ngicela ngaphendula ngifuna nje ngoba I like okay andiziboni naye ingathi sizawudikana fast mna lapho seyindikile andazi ngaye ufana nami nje yazi like yebo so wow uzofana nami ndathanda abantu bafana nami nje fana like asinolunga okondisenge lapha fanini nale ngaziphumelanga mos le ntombi ithi le ntombi le Ntomba ndikuvuthini ntombi andithanga not in a bad way. usikhulekeke So like if you could rate each other ne on a scale of 1 to 10 so the 1 to ban ngiqale ngombe. Momjita Okay, out of 10 Out of 10 I won. 1 yeah ucola ngibekela buqindi buyowazi ngapho umcola lo mnani 1 sek mos sek foot sek does 1 I think number 2-0 probably I think like number 2-0 out of 10 Okay. negative 1 awuqedile uvota ngoku lo ebo negative Okay, so why urude like uyadika unamasimba ezibabe sithi nami namasimba like uyavaka ba uyikaka yomuntu ehleli phakela nawo hey bra kaka ngifuna ukukhula lewe mina tamna ngoku ngifuna ukukhula lewe ndibuyele intombi mina ngoku sizikhulula yima so wena why usithi 1 anzithi 1 inamasimba le ntombi icimba fana nomfushole ishwapile itheni inoba yi light skin then funchere dark mazibe nchilo ne kaloku impahla washo so bra na umjito omhlophe like uyavakala xa ithetha bra ndimhlophe na bras na mnyamanga uyile ndiyifunayo like okay bra ndada bendleleni ndenza bras intoni oku okay you sikhulule imask ngoba okay nam fana uyibona kwami nale ntombi ngoku ngishiba ngofunda nokubona because ndidikile sana ndifuna ukubona nyana amtsho ndidikwe kwami Yo. okay so we're gonna count from ndama imesilungu mandisiyeke fuck isilungu seku hit guys siyashuba la don't forget to like subscribe umnqulo lakhe sile le ntombi don't forget don't forget to like there and subscribe. Make sure you comment guys yabo banga fika pa ku second blind date comment down below yabo subscribe like okay so I'm gonna count awubalaka from 5 ne then ijonga beyakhawuleza sana awubala beyakhawuleza xa ubala nyani mfodi okay badi I like it you bro okay badi yiba so yes sawubala Ngicela uzamujonga ngapha ngicela ufisi ngapha wena ufisi ngapha kuphi ngapha ufisi ngapha wena kuphi ngapha like this side ngapha ngakulo mntana ngapha
Oh, yeah kaloza jika wonke dwa kanje ke jika kanje yeah sawubala ne from 5 to 3 1 0 man xa ndifika ku 0 nikhulule imasi no2 nijongane xa ndifika ku 0 nikhulule imasi no2 nijongane guys subscribe like the video comment khona ndenzela nini le content bala man. ndenzela qabeli bona Ude ndimbone. okay okay Keva ke ba umuntu omfutshane. okay 3 okay 5 okay guys like comment share subscribe yeah 3 amanu 5 4 3 2 1 0 Uyile nto bendiyilindele sana. Uyile nto bendiyilindele. Marriage, mom, like. Because I'm in love, mos. Awuna masimba sala. Usajo mpetele. Yes. Ayile phile nto bendiyilindele ndishilo. Indona belindele chom. Keka yomntu. Amfutshane. Ukhona dark skinned. Like yabona ba omhlophe then like wacha. Chom ufuna nomhlophe wena. Yo. Oh. okay okay so Random ndayifana ndombi. Uyithatha hava ndakufuna funa naye kakayo wewe. Hayi ngicela ucholwanga. Hey bana. Okay. Hey bana. so ngoku after nibonene cela nirate cela return still out of 10 Even the physical appearance. Alright. Okay. Yeah. That I can rate it. Le. by looking ngoku mjo Hayi 10 fondinde. Hey bana. uthe wanje Yakafana nantedlondo ndithetha ndibona. Ebra zundleka bra. okay So ni mo retire ngo. I think samile class 0. Yo. Demos. okay man why you sit there Yambo wafuna mnalo wasenchwana mabo. Chuthani mosle. Yo. I'm in love foot. Apir wala ni. Uchomo zakumsha nebra. I'm in love. wena ke why you sit 0 even ngoku Like akafika like lento le bendiyifunile. Ndolo bifuna wena. Oh cho. Uthoma nembiqala. Like awukho mde, awukho dark skinned like oh. Like khona ndawo zobambelela. Yo. Like ayikabi. Yeah bra. Unzisele weka ndaba. I thought we were gonna find love Benifuna love lo mfuna luka ka love lo wami. so guys since okay yimi ngicela ulibuza since nibonene ngoku ninganikani chance Umuntu akulumana bra. Hey bana. Awuze nomsumi. Hey bana. so guys ngakhona second blind date Ndifuna ifuna amasimba lewe bra. No, namasimba kuyikeka yonke. Upset na amasimba. guys I think masiva. Ebra tsimale kaka yewe ngoku. cela ni comment down below if niyamfuna u second blind date yabo bayi2 anyways make sure you like you comment share subscribe turn on post notification button but mostly subscribe nigga subscribe so sawuva ngani ku comment below banithini I'm in love fondini. so i second blind date so iva ngani even though bethe no bayi2 so iva ngani Ebra ndifuna second like ba phinde sihlale like isibili wemos. Second ama second. No andiyifuni. Ebra samthatha bakho uhlala wemamos. samfumana Samfumana ne? Shorter. comment section nanisho bani yamfuna wena okay anyways siyayivala ngoku usethi malume washiya wayochipa kwela kapa ngizama ukwenza show ekhaya bayonwathi lwandile usondiza thembu yandiva